tberkanin. Wagi d aɛdaw n Ṛebbi, d uqbel ad d-gennurin. Amek? Ini-ak Allah, d acu-ten akk wigi, d aɛdaw n Ṛebbi, d uqbel ad d-gennurin. Wi tt-yeqqaren akkagi? Muḥ Umḥend. Oui, ɣef wacu i tt-id-yewwi? Yewwi-tt-id kra n teswiɛt, yella ixeddem deg lmina, deg winnas. Deg lmina, netta yeɣli-as lkif, rran-as ar uxfafǧi-nni, yesreɣ akk lɣaci-nni, ɣlin ar daxel lmina, sekren akk zdaxel lmina. Ččan lexfaf. Yeswa-sen lkif. Izzenz-it yiwen, qqaren-as Sliman. Izzenz-it, yenna-as d netta. Yerwel meskin ar Tunes. Amek i s-yenna umbeɛd, exactement? Ur ẓriɣ, ttuɣ ayen asefra-nni, yenna-as, tin iga Sliman, lḥiɣ iḍebba seg udrar n Qsenṭina. Yerwel ɣef uḍar meskin ar Tunes, ar Tunes. Asmi d-iruḥ ar ssuq, iwweḍ ar ssuq, iṭall akkagi, yeẓra naf Widak yersen igennuren. Ini-as Allah, d acu-ten akk wigi, d aɛdaw n Ṛebbi, d aqbayli ad tgennuren. Voilà. Ad ak-ibarek Ṛebbi, a Si Bujemɛa. Taqecwalt-agi ad tt-nehdu i wid akk yettwalin Kabylie News. Kabylie News. Ok. Voilà. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Di kunwi taddart-nwen yella deg-s uqdim, yella ujdid. Stade mazal zedɣen.